xa usenza imbiza yootata baba. imithi oyikhethayo uyayijonga. Baba. Awubuthi yonke imithi le. baba. Uyayijonga imithi oyisebenzisayo ezawuqonda ngqo. Kule ndawo. Yeva. Ngithuma kuyo. Futhi imithi yokwenza ezi zinto zinje iba yimithi emine emihlanu. baba. Ayomithi emininzi. Okay. Yava, kuba xa uenza imithi emininzi uzayibhuda le nto yenzayo. Good. Xa sikhangela umthi onceda abantu abangootata engxakini, sawukhangela umthi ozambangela into yokuba igazi libaleke kakuhle emzimbeni. Tyutyha. Yeke? Khona imithi efana nobangalala. baba. Yava bafo, le mithi lena inceda laa nto kuthiwa yi-circulation, which is ukuhamba kwegazi apha emzimbeni. Iyayiva bafo? Good. So xa sikhangela imithi enjalo ke ngoku sizama unceda ukuba igazi malihambe kakuhle emzimbeni liyofikelela laa ndawo unengxaki, kwenzela into yokuba kululeke laa misipha. baba. Yava, sikhangela imithi bafo ezawuklina i-system yakhe, kwenzela into yokuba uba ngaba kukhona ii-infections phaa kutata, icoceke laa infection, isuke iphume ingabikho. Kwenzela into yokuba kuphakame laa mithambo, isebenze laa mithambo. Sikhangele imithi ezambangela into yoba makabe namandla, adlamke, abe ne-energy, yabo, abe nestamina. Yeva bafo, kwenzela into yoba abonakale naye uba okay ungumntu ongutata lo, usemandleni. Good. Funeka loo nto. Good. Emva koko sikhangele imithi ye-stress, baba. sikhangele imithi ye-anxiety, sikhangele imithi ye-depression. Kutheni bafo sizawukhangela imithi enjalo? Yava bafo, imithi enjalo i-stress bafo siyakwazi into yoba sichaphazele ubutata bakho. I-anxiety iyakwazi into yoba mayichaphazele ubutata bakho. I-depression iyakwazi ukuchaphazela ubutata bakho. Uyandiva? Yintoni ebangela loo nto? Kaloku bafo kwilizwe esiphila kulo ngoku kukho le nto yi-social media. Yava bafo, kuthethwa izinto ngezinto social media uba utata lona kufuneka laste. Yava, wenza i-2 minutes, hayi akho yakho. So laa nto ngoku ibangela uba sibe noxinezelelo apha engqondweni. Yava bafo, uyazi into yokuba xa kukho umntu ongumama lapha funeka wenze into engaphaya. So unesa stress, unela xhala loba hey ndizawuthini, ndayenza ngale nto. Yile nto ikubangela into yoba makonakale, ingaphakami nophakama, okanye iphakame kodwa ingaqini, ngenxa yento yoba uphila phantsi kwa-stress, phantsi koxinezelelo. Yeva bafo, so ufuneka ukhangela imithi ezawunceda loo nto, imithi efana ne-ashwagandha. Yava bafo, le mithi lena ikubangela into yoba mawurilekse, uphole, i-stress simke, anxiety imke, ufokase kule nto uyenzayo ngoku. Yava, so kwiimbiza zootata imithi efana ne-ashwagandha, imithi ye-stress noba yeyiphi uyayifaka ukwehlisa esa stress. Yava, xa udibanisa izinto ezinjalo ke ngoku kulapho unyanga ngqo ingxaki yomntu ongutata. Yeva bafo, ujonga imithi yegazi ehambisa igazi, ujonga imithi ecoca i-system, ujonga imithi ezamnika i-energy, istamina, ujonga imithi ezamkhupha i-stress. And then ke ngoku ugqibile xa wenza kanjalo. Ungayenzi ibe mininzi le mithi, ngoba xa imithi imininzi izawukulwa ixabane. Ya, imithi emine, emihlanu ugqibile. Camakho.